Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aññí uggwá onorár bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 21 tarík, 6 mac, 2025. Aijja Arkanor bútore becadiyar Mog bagire Amerikanor ziín niki endilla army ókkol Bormar modde saiyóre saásita goijjé dé, éçe bútore Mog bagi ókkolóre endilla becadiyar endilla kessú endilla Mog bagire Amerikanor torfóttun endilla 60 dholar foijjonto modot goijjé hoódde iínor babute, ar yar babute kessú bidecór hóbor loiyóre onorár muúntun hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modde 2017 salor modde ziín niki Bormar hókumote Ruáingaré jenosaid goríyoré Arkanor bútore becadiyar Ruáinga koumoré jenosaid goijjé, becá-becí endilla kotole am goijjé dé, ar endilla ziín niki gór duar ókkol furi sái gorí félaiyé, ar endilla becá-becí manúic ókkol 12-13 lákor uore foijjonto manúic ókkol rifuzi modde táka foredde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade militari hókumot 2024 or modde endilla terrorist Mog bagi ókkolé endilla Arkanor bútore becadiyar larái gorí Mondu dá Busidongoré ziín niki tará zagaré kobza goríyoré militari Arkanor bútottu duñrai diyóre ar endilla Mog bagi ókkolé endilla decór hókumot goríbolla buliyóre mumikká toiyari loiyé dé yíanor modde becá-becí Ruáinga koumor uore endilla zanor uore sefti nái dé yíanolla buliyóre ziín niki Arkanor bútore manúic asé dé itará becá-becí dhor hálotor modde fori loiyé dé yíano kessú Ruáingaye duniyar RRI TV News or modde hóbor zanaiyé dé yó asé. Ar yar baade ziín niki endilla din bodin endilla aijja foijjonto endilla kessú Mog bagi ókkolé Mondu Busidongor modde ar endilla din bodin Ruáingaré zaladde ar endilla dóri dóri Mog bagir hamor modde loi féledde ar yíano zana giyé. Ar Mog bagi ókkolé becadiyar endilla ziín niki Ruáingar fuaindóre dóri dóri tarár hókumotor hamor modde lor buli hoiyóre ar endilla kessú mari féledde endilla farattún kessú maincé añárár hañsé riport goijjé. Ar endilla zibá niki Mintun Lai hoóde íte uggwá Mog bagir zimmadar íse Busidongor ziyán niki Yonsongor Nemre Taiyor zibá niki endilla Sekamu ítare endilla Sekamu ísaiffa bují hoiyóre ítare dhake. Ar íte endilla Ruáingar fuaindóre becadiyar éçiyar Mog bagir hamor modde loibo buli hoiyóre kessú mace 1,20,000 thiyar dóre thiañ dim buli hoiyóre endilla kessú musolmanor fuain ókkol hamot loiyóre endilla 3 mac foijjonto tarár hátor modde laké. Yar baade oinno mikká ítararé loizagói hoódde yíanoré maa bafor loiyóre honó taalukot goittó node hoódde yíano kessú zana giyé. Aró yar baade zibá niki endilla Busidongor ziyán niki Dabru Cong hoóde ekkán zaga yíanor modde aijja foijjonto endilla Mog bagiye naákkotor modde Ruáingar farar modde sai saiyóre bum maijjé dé éçe bútore kessú sairgúa Ruáingar fuain ókkol mori giyé buli hoiyóre farattún uggwá báiye RRI TV News or modde hóbor zanaiyé. Ar yar baade Hándong hoóde mastor zibá niki endilla Arifulla zibá hoó ibáre Mog bagir torfóttun dóri loigiyé goi. Ar endilla íbaré dóri loizonor fore íbar femilir maa bafor torfóttun endilla Mog bagiye 160 lak thiañ foijjonto ítallai dabi daba goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ar endilla íbaré thiañ foicá zodi súrai noféledde ói tákile Mog bagiye íbar torfóttun íbaré mari félaibó buli hoiyóre maa baforé hóbor diyé dé endilla tarár femili membor ekzone añárár hañsé riport goijjé. Ar ziyán niki endilla Mondu Nolboinna hoóde ekkán zagar modde endilla ARSA dormiyanor modde dó Mog bagir dormiyanor modde becadiyar larái óiye dé éçe bútore. Ar endilla Mog bagir kessú membor ókkol sózon foijjonto ARSA torfóttun maijjé dé yíano hóbor faa giyé. Ar endilla ARSA torfóttu ziyán niki endilla Mog bagiye ARSA r gáñthi ekkánoré maribálla giyé dé thaimor modde ar endilla ARSA torfóttu tará loiyóre tháippo goijjé dé yíano zana giyé. Ar endilla ítara hóbor tulí nuaníle yó kessú ARSA r membor ókkolé kessú duniyar báiyaindóre endilla zana dé endilla kessú báiyaindóre añárár hañsé riport goré dé yíano zana giyé. Kintu onorá risarc goillé onorá tuaiyóre lof faibá, kintu añárár kessú Ruáinga bái boinainde añárár hañsé dheili dinor gín dine hóbor ókkol tulí aníyoré añárár hañsé de dé yíanor modde becá-becí cúkuriya. Aró yar baade ziín niki endilla Amerikanor torfóttu yar age ziín niki endilla armir militari ókkol Arkanor bútore góliyoré ziín saásita goijjé dé Bangladecór hókumot loiyoré dó ar ziín niki Amerikanor ziín niki armi aiccé itarár torfóttu Mog bagir loi dol óiyoré Arkanor hálotoré saiyé dé yíanor modde endilla Amerikanor torfóttun becadiyar ítararé zuab diyé dé Arkanor bútore añáráttu ham goríte becá-becí thaim laibó buli hoiyóre Amerikanor torfóttu Mog bagi Thueme Naingoré dó Bangladecór hókumotoré zuab dil dé asé. Aró yar baade íngila Bangladecór hókumotor uddúa milaiyóre Bangladec ziín niki army asé Amerikar, itarar torfóttu yar bútore kessú íngila ruwai, ziín niki Mog bagi, ziín niki dhalar asé, terrorist Mog bagi ókkol, itaráre becai diyar íngila kessú íngila 60 dholar foijjonto thiañ diyóre íngila zedún niki ítarare sóro saman ókkol íngila diya foré, iínoré Amerikanor torfóttu modot goijjé buli hoiyóre. Zibá niki íngula DMG uggúa midiyattú hóbor tuli ainné dé, ar íngila RFA midiyattú yó tuli ainné dé, yiánoré sáf gorí zana giyé. Aró yar baade ziín niki íngila ítarare becai diyar íngila Amerikanor torfóttu yar age eén hoil diya asé. Ar íngila añára Arkanor bútore ham goríte añáráttu thaim lagilé, kintu añára Mog bagir fúañti sáñt diyum. Ar éçe bútore Cinaye íngila Arkanor bútore ham goijjé dé yíanolla buli añáráttu ham goríte becá-becí báfa sinta gora foribó buli hoiyóre íngila Amerikanor hókumotor torfóttu hoil de asé. Ehónor thaim modé íngila aróbbar Bangladecór hókumotor uddúa milaiyóre íngila Amerikane becai diyar Mog bagir uddúa milaiyóre sóro saman ókkol Indiyare íngila modot goijjé. Indiyaye Bangladecór modé ziín niki íngila Mog bagi, ziín niki íngila hókumot Mog ókkol íngila Bandorbon, Naikkensori, zedún niki íngila armyr modé góille dé asé, ítarare becai diyar íngila thiañ foicá sóro saman ókkol foóñsaiyé dé, éçe bútore Mog bagire átor modé thiañ íba foóñiccé buli hoiyóre íngila RFA midiyattú tuli ainné dé íntú zanai giyé. Aró becá-becí yiánoré Ruáingga ókkole sinta báfana gorédde, nizor decór modé añáráttu zaite becá-becí muckil óibo dé yíanollá. Duniya Amerikane hoóde yían ekkán ettór folosi dec ói baade, aijja ettór ekkán boro dec ói baade, aijja Mog bagire sáñt diyóre Ruáinggar íngila jenosaid goríyó kotól am goijjé dé yíanor bisar Amerikanor torfóttu yíanoré diyan dóriyóre zonnán aró ítara Mog bagi loiyóre ham gorí zar hoódde yíanor modé duniyaittú becá-becí UN or nomaindar ekzone sinta báfana goríyóre, zibá niki ICC zimmadar zibá Korim Khan asé, íba loiyóre dol óiyóre hotábattára hoiyé dé yíanor modé zanai giyé. Aró yar baade zibá niki Amerikar uggúa Dilwakin Sobbir hoiyóre zibá asé embassy, íbar torfóttun íngila zibá niki UN or nomaindar cíf ekzon loiyóre íngila tará boithókor modé ar Ruáinggar babote hotábattára hoiyé dé éçe bútore Mog bagi hoóde íbaye Ruáingga koumoré jenosaid goijjé dé yíanor bisar hámaha tulá foribó buli hoiyóre ICC torfóttu yíanoré diyan dóriyóre Mog bagire hámaha bisaror modé tulá foribó buli hoiyóre íbar torfóttun íngila zibá niki Amerikanor embassy asé íbaré zuab diyé. Aró yar baade zibá niki íngila Sulpen hoiyóre, Sulpen zibá asé, íbar torfóttun zibá Kanadar ódode uggúa hotá hoibar ezazot asé dé íbar torfóttu fulicor zimmadar torfóttun. Ziín niki íngila Bormar hókumote jenosaid goijjé dé, ar yar baade ziín niki 2024or modé zibá Arkan Army terrorist zibá Mog bagi Tuemeneng asé, ítar torfóttun íngila Amerikanor hókumot ziín asé, itará loi hál loiyóre becá diya Ruáinggare jenosaid gorédde yíanolla buliyóre Ruáingga Arkanor bútore tái faribó dé yían añáráttu nabiccác lagedde yíano zanai giyé. Aró ítarar torfóttu uán kiliyar goijjé, ar íngila Ruáingga ókkol Arkanor bútore hókumot goríyóre ar éçe tái faribó dé yían tará bóraca nogorór buli hoiyóre tarár siyasi gorédde íngila kessú manúic ókkole ítara Twitter account or modé duniyaire daháiye. Ar yar baade ziín niki íngila Bangladecór hókumote becá diyar íngila Arkanor bútore Ruáinggare defeçáibolla buliyóre becá-becí yar age bar kucíc goijjíl dé yó táile yó kintu honó thaimor modé ziín niki terrorist Mog bagi asé itaráre Bangladecór hókumotor botú honóttor modé Ruáinggare nodebó. Ar yar baade Fortify Rights or zimmadar ekzone zibá niki íngila Kanadar Prime Minister asé, íba loiyóre íngila hotábattára hoiyé dé éçe bútore becá diyar íngila Arkanor mosola yíanoré cáñgorite duniyaittú miliyóre ham gorónna becá-becí biyotor óileyo, kintu dinottú dine íngila thaim ókkol becá-becí Ruáinggattú íngila kemor modé zindigi haça foredde éçe óileyo, becá diya Ruáingga ókkol becá-becí mockil hálotor modé ehónor thaimor modé dó fori giyói. Ar íngila Mog bagi hoóde iíne becá-becí íngila Ruáinggare jenosaid gorá bon nogoilleyó kintu Arkanor bútore manúic asé dé ítara sefti ar ítara hána fina modot gorá nofadde yíanolla becá-becí kessú manúic ókkol aijjó foijjonto wafe Bangladecót aiyé dé yíanoré lot fagiyé buli hoiyóre Fortify Rights or zimmadar ekzone Kanadar Prime Minister ore hoiyé dé yíano sáf gorí zanai giyé. Aró yar baade ziín niki íngila South Africa hoóde zibá asé Prime Minister torfóttun, ar íngila Cinar Prime Minister loiyóre dol óiyore, ar íngila zibá Thailandor Prime Minister asé, ítarar dormiyanor modé ar hár ekkán nomaindar ziín niki dec ókkol, boro boro hásti ola dec ókkol asé dé asé, ítarar torfóttun becá diya Ruáinggar mosolaré hál goríbolla buliyóre ar íngila becá diyar Aung San Suu Kyi re ziyólottú bair gorí baade zibá niki Bormar Min Aung Hlaing asé, ítaré ICC tuliyóre sáza diya foribó. Ar yar baade ziín niki íngila demokiresi boni Arkanor bútore boni aiyér dói tákile, honókkan ziín niki zibá 50 cúci asé, ibáre zoldittú zoldi ziyólor modde baáir goríbolla bóliyoré íbar fua zibá asé, ibár torfóttun íngila duniyairé íngila hoódde dahá giyé. Ar éçe bútore Ruáingar mosala yián cáñgoi óite duniyaittú hámahá diyan dóri zoonnán becá-becí biyotor. Ar íngila Cinattú dó ar íngila South Africar Prime Ministeror torfóttun Bangladecór Prime Minister Dhaktor Yunus loiyóre ar íngila hár ekkán mocora goijjé dé éçe bútore zoldittú zoldi Ruáingar mosala yiánoré din bodin íngila cán nogorot dói tákile ar íngila ziín niki UNor nomaindar zibá asé ibá loiyóre mocora goríyoré Arkanor bútore zetodin foijjonto repatriation gorái nofaré, etodin foijjonto ítarar torfóttu modot gorí zaibou buli Bangladecór Prime Minister Dhaktor Yunus loiyóre wada nama ekkán diyé diyó asé. Ar yar baade zibá niki íngila Raciar ekzon nomaindar ekzone ziín niki íngila hár Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim loiyóre hár ekkán nomaindar zibá Bangladecór Prime Minister zibá armyr general asé ibá loiyóre mocora goijjé dé éçe bútore Ruáinga hár ekkán mocoraré ar Ruáingar mosala yiánoré ar hál goríbolla buli ítarar torfóttun aiyédde 30 tarikór bútore uggúa dhoóñr uggúa Congress meeting óibo dé éçe bútore Ruáingar mosala yián hoddúr kamiyab óiye, hoddúr kamiyab noó, yiánoré ítarar torfóttu kiliyar goríyoré Bangladecór Prime Minister Dhaktor Yunusor hañsé dorhás yiánoré foóñsai diyó, kintu ítarar torfóttun yiánoré kiliyar goríbo dé hoddúr mablagán hoddúr óiye cáñ óiye ar hoddúr cáñ noó, yiánoré ítarar torfóttu duniyairé daháibo. Ar éçe bútore zibá niki íngila Indonesiar Prime Minister hókumotor zimmadar asé íbar torfóttun Amerikar modde sófor goríbo dé éçe bútore Ruáingar, Indonesiar Ruáinga asé dé iínoré ar íngila oinno decór modde resettlement goríbolla bóliyoré íngila ítarar dormiyanor modde uggúa meeting goríbo dé éçe bútore Indonesia loiyóre dó ar ítara milaiyóre ham ókkol gorí zaibolla bóliyoré becadiyar ítararé íngila uggúa mocora goijjé dé híntu zanai giyé. Ar éçe bútore ziín niki íngila Amerikanor torfóttu resettlement goríbolla bóli taráre íngila wada nama goríleyó, kintu ítara sacún nama aijjó íngila habos aijjó baáir nogoré bóli hoiyóre ítarar torfóttun hoiyé dé yiánoré sáf gorí zanai giyé. Ar íngila becadiyar íngila Amerikanor torfóttun becá-becí íngila Bormar ar terrorist Mog bagi ziín asé iínoré modot goijjé dé yiánolla bóli duniyai 45 Rightor zimmadare íngila duniyairé hoiyé dé yiáno sáf gorí zanai giyé. Aijjar hóbor.